Ko kundo ado buah lah. Ko acek lah matoa. Ya. Hah? Biasonyo jadi cek alami sipaiknyo. Ko cek lai ko. Kuah. Jambu, pokat. Limau. Oh, ndak. Kalau pisau cuci gadang pado ko, Jam. Modelnyo? Ko pisang kalek model ciek ko, ah? Iyo. Sek. Hah? Yo, apo ba beda ko ha? Model batang. Yo. Nyo nan sarik sobok kini nyo ko, ah. Tabu itam. Tabu itam ko, ah. Yo. Ah, ko ah. Ko jambu itam ko, paruah itam surang awaknyo. Yo. Ko nan paliang sarik ko. Kalau apo ko tu lah, ah, banyak ni, wah, matoa, duku. Ah, lalok, sado. Ko bara bulan ni ko? Bisuak, bisuak lah satahun. Bisuak rayo bisuak. Satahun. Ha. Kalua lai lapang lai? Sadang elok. Lapang lai ndak. Ha. Pangka? Oh, pangkanyo duo tadi mah. Basarah bali sikua, paranaan sikua. Oh, 27.500 duo ikua. Nan tangah ko lah kudian nan tibo ko. Ha. Oh, namuah lah. Nan kumbang ah? Gitek. Pokok, eh. Yo. Labiah 13, labiah 13. Labiah 13. Lupo lah. Anggaran labiah 13. Labiah 13 bulan. Bulan lah, satahun lah sampai lah. Apo sadang bali ko. Ko bara lu ko? Lah iyo nyo paranak ni. 27.500. Duo ikua sakali tibo, langsuang pitih 27.500. Oh, 27.500 nan duo ko. Berarti nan tatangah nan kudian. Nan kudian, yo. Lah maiyo badan lai. Ha, caliak ka babandiang badan katigo je. Ha. Beda-beda sitik, beda tipih. Yo. Ndak ado bisa aia di apo kan? Ado selang. Ko tarandah, namuah. Ketemu tu ko tarandah. Oh. Sapu, sapu lidi lah. Pinyo lai bagian lantai lo, salabiah lai ndak masalah tu. Apo namo tu untuak kurban cuak ka? Nan tangah, nan tangah, nan tangah. Nan tangah untuak ado rencana kurban ka? Rencana kurban. Lagi lah takah hantu, eh. Mana betul jadi dak? Ah, manangah dak patuik-patuik nyo. Ko pandai ah. Tigo jam juga tu, oke, kalau tentu lah ko, eh. Yo, iko kalau ado urang toke, dah, kalau lai tahu awak tu ado videoan, ah, nyo agak duo kali awak bisa ambiak pedoman sinan. Iyolah. Blasteran Bali nan tangah, ah, campuran Brangos. Brangos, Brangos, blasteran Brangos. Mungkin peranak limusin tu. Ya. Ah. Jalan tu lah. Jalan tu lah. Lah, pikir je jari lah. Ya. Yo, kok ado lah rencana bulan apo, ah, bulan haji bisuak. Sempat dak maambiak videonyo. Ya. Ah, ambiak video lah apo. Lebih ya dak? Ya. Ha. Musim. Susah mato, eh. Tu panari gi makan kato ko hari ni 4.30. Patang ni. Ka kawah lah. Pulang. Ah. Ah, jadilah. Ah. Karuan ketek den cak agiah lah.